tuaj mus ncig ua si pem roob, pem roob hau ntxhw no, ncig hau ntxhw ho roob taub hau ntxhw xwb no. Mas lawv tias roob hau ntxhw, tam nej tsis to taub nej tias puas thaum ub ntshe muaj neeg hau ntxhw no tsis yog, hais tias lub pob zeb hau ntxhw xwb na, lub pob zeb taub hau ntxhw xwb na. Txoj kev no yog txoj kev, saib tias mus pem nyuj Vab Teem mas txoj no ntag lauj, hnub peb tuaj pem nyuj Vab Teem ntag lauj. Nce kiag hais tias toj kab ntsis dawm kab no, mas yog lub dawm no ntag lauj, peb tuaj mus txog qhov no lauj. Qhov no kuj lam hais lom zem ua si tab peb txoj kev mus qhov no lauj. Lub dawm zeb no, peb coob tshaj plaws na. Nej saib, coj peb mus saib lub roob cuab nquaj, lub roob cuab nquaj nyob puag tim no na, lub tus tus tim no na. Coj peb mus saib, saib lub cov pob zeb no mas zoo nkauj tshaj plaws, khiav dub daub nram no los na. Tus lub tais zeb no. Cov no mas yog cov tais zeb. Pob zeb no mas ntau tshaj plaws li na. Nej cov nej ua phim na, nce mus pem nyuj Vab Teem ib mas nej ua qhov no na, nej ua movie na. Ntawm no, lub no twb yog dawm mus pem nyuj Vab Teem na. Nej saib ib tug tshwm puag tid ntag, tus tid los qhov no ntag na. Qhov no khoob lub qhov no thiab na. Peb mus qhov no, tej qhov tias peb kuj tham dag thiab tham tiag thiab lom zem thiab na. Ces nej cov ua movie mus pem nyuj Vab Teem mas nej twb ua ntawm no, zoo tshaj plaws na. Qhov no mas nce ib leej ib leeg zeb, kab zeb kab tsua pem no. Nej saib na, lawv nce zom zaws ua saud ntag lauj, cov no mas zoo nkaus ntawm no mus pem nyuj Vab Teem mas nej ua mas mus lom zem li no ntag lauj. Tej roob no zoo tshaj plaws, pob zeb no zoo nkauj tshaj plaws ib qho ib qho xwb. Sawv daws tuaj koom na, yuav ua teb chaws ntoj ncig ua si mas sawv daws tuaj ncig no na, teb chaws no zoo nkauj tshaj plaws. Ib lub ntawm no thiab, lub no tias yog los pob zeb dab tsi thiab na, saib pob zeb ntxhw tas lub no yog pob zeb dab tsi na lub no. Lub no txawv kawg tias yog pob zeb dab tsi na. Sawv daws tuaj saib na. Lub no tias yog lub pob zeb dab tsi na. Txawv li txawv na lub no. Qhov tim no, saib sawv daws lawv tim los zom zaws tid los, zoo tshaj plaws na. Nej cov ua movie yuav mus pem nyuj Vab Teem mas nej tuaj ua qhov no mas tej phim kawg na kwv tij na. Peb yuav mus lawm tod, peb yuav nce lawm saum lub saum no thiab. Ces lub puag saud lawm. Saib na, zaum no peb nce toj lawm no, yuav mus puag saum lub no thiab yuav mus tom lub roob cuab nquaj. Nej yuav ua zov nyuj Vab mas yog tus ntawm no, tus zov rooj vag no na, nej yuav ua movie na. Nce saum no lawm, peb yuav nce mus puag saum lub roob saum no mus ua si na. Lom zem tshaj plaws. Ib lub dawm, lub dawm nyuj Vab no thiab, nej yuav ua movie na. Qhov no puag pem zoo nkauj tshaj plaws. Ntsia na, ntawm tej no. Peb nce zom zaws dua puag saud lawm. Lom zem tshaj plaws. Peb nce zuj zus ua saum roob na. Nce puag saum no lawm. Roob do hau saum no lawm, siab kawg thiab lub no. Peb tso dhau ntawd. Lub xib nram no, ib co nyob puag tid thiab. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Kev tsheb thiab. Ua, lawv ib co tib nto pog saud thiab mus lauj. Lom zem tshaj plaws li na. Mus saum no saib yuav pom li cas ntxiv tuaj thiab na. Ua, ob tug me nyuam yaus twb nto tid thiab na. Lawv twb tau puag tid lub no. Zoo nkauj tshaj plaws, saib cov tid. Ib co twb nyob puag tid thiab. Zoo nkauj tej tog roob hauv pes no. Sawv daws tuaj saib na. Leej twg xav tuaj ntoj ncig ua si mas tuaj peb ua si na. Zoo nkauj tshaj plaws na tim no na. Saib na, tim lub no, lub pob zeb, lub roob pob zeb no khaib khaib zoo nkauj kawg na. Lawv mus ua tid na. Peb yuav mus saum lub roob saum no na, lawv tias thaum lawv cuab nkuaj saum no mas peb yuav mus xauj seb lawv khawb lub zoo cas seb pom lub qhov lawv cuab na. Nram no, ib co tseem tab tom nce nram no tuaj thiab. Lom zem tshaj plaws na hnub na. Ob tug tseem nyob puag tid. Ib co tseem nyob puag nrad puag tid. Peb lom zem tshaj plaws. Ib co, ob tug tseem nyob puag hauv. Cov roob nram no mas lom zem kawg. Yuav mus qhov no tid thiab. Nram no lom zem tshaj plaws. Tej roob tej hav no zoo nkauj kawg li, nej saib cov sab no. Lom zem kawg, nqis hauv no yuav mus lawm tim lub tim no thiab na. Cov roob no, nej saib, pom tshaj plaws, zoo nkauj tshaj plaws. Yuav mus qhov no tid, mus qhov no. Ntawm no, mus hauv no mas yuav nce saud thiab, nqis hauv lub no thiab lauj. Nce lub saum no na, nce txhua txhua cov no peb mam li mus na. Mus kev mas co co thiab mas, sawv daws txhob xav cas na, saib na. Nce nto lub no, lub pas tas pob zeb, roob pob zeb kuv hais zoo nkauj li ntawd na. Lub no mas puag thaum me nyuam yaus muaj 11 xyoos, mas kuv tuaj nto lub no ib zaug na. Saib lub no nkhaus nkoo dua puag pem thiab, zaj zeb zaj tsua no. Tom no, tim no thiab, sab ntuj tim ub. Es saib lawv ib co twb puag tid lawm na, twb pam hav nram no thiab na. Yuav mus nrad thiab. Thiab na, ib tug tseem nyob puag saud lawm, lom zem tshaj na. Peb tuaj mas lom zem kawg na, tej roob tej hav li no. Kuv coj peb mus saib lub roob cuab nkuaj na. Saib roob cuab nkuaj. Peb mus saum no na. Lom zem kawg thiab zoo nkauj tshaj plaws na, sawv daws ntoj ncig ua si teb chaws no mas tuaj, kuv coj peb mus na, txaus siab coj sawv daws mus na. Ib co nce puag saud thiab na, lawv ces kam them tshaj kuv thiab, muab tham ntau dhau ces mus peeb zog na. Lawv lawv qab saud thiab. Ua, nrov nrov nej mloog lub roob na. Ua, nrov ti toog ti toog na. Ua, tsis nrov los saum no. Mus saum no na. Mus saum na. Rau saum no lawm. Saib, lawv cuab nkuaj cuab mem toj mas lawv cuab saum no no na. Mus saib saib yog lawv Ua li cas na? Lawv qhaib li cas na? Lawv tias cuab no. Me nyuam yaus tuaj thiab. Peb lom zem tshaj plaws. Ub, sab tim no dawb paug xwb na. Qhov no yuav mus saib cuab nkuaj tod. Thiab ntawm no yuav mus saib qhov lawv cuab nkuaj tom no na. Lawv cuab tom no no, yuav mus xauj seb lawv qhaib qhov twg na. Lawv tias lawv cuab qhov no no na, tab sis tsis pom. Lawv cuab qhov no no tab sis lawv cuab puag ntawd ntau ub lawm xwb mas zaum no nws tsis pom, tsis pom qhov lawm na. Pom ib tsob taub yib xwb na. Taub yib hauv xwb. Ib tsob txiv pob yib. Tim no, sab no puag tim roob zos Hmoob ntxeev kiag rau sab no na. Nej saib kiag nram no na. Puag tim no tej roob tej hav no zoo nkauj tshaj plaws na. Saib ntawd tej roob no zoo nkauj tshaj plaws na. Kev ntoj ncig ua si, kev tsheb hauv na. Mus hauv thiab. Qhov no ua zaj zeb zaj tsuas rau pem lawm. Qhov no peb mus qhov no lawm nrad na. Yuav nqis hauv no thiab seb zoo li cas na. Qhov no mas lawv coob tshaj plaws na. Qhov no hauv lawv nyob coob tuaj nyob du lug ntawm no lauj. Tim no, zoo tshaj plaws. Nyob puag tim no na, tej roob pob zeb pob tsuas du lug no, sab no na. Tej no zoo nkauj li no, lawv tuaj nyob tej no du lug li na. Ces peb rov qab nce mus rau saum no, nce mus saum no ces, ces na, thaum lawv tias cuab no no tab tsis pom qhab yog cuab qhov no xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws na tom no. Nce teb chaws no. Zoo na, zoo nkauj na. Lub roob no na. Nce na. Pem no, lub lawv hais tias roob hau ntxhw mas lawv hu lub pem no tab lawv hu lub pob zeb nrad los na. Lub pob zeb ntxhw nrad los. Ces lub roob hau ntxhw no lub no ces siab tshaj plaws thiab. Tej hnub muaj sij hawm kuv mam coj peb mus ncig lub puag saum no thiab na. Saib lub zos Hmoob tim no, nyob tau kho siab tshaj plaws na, zos Pw Nyas Caj no na, Hmoob hu na, pob yig hu Pub Nyas Caj no na. Nej ntsia ntawm no na, lom zem tshaj plaws. Sab no rau sab ntuj puag tom ub lawm. Ntsia na, sab no na, lom zem tshaj plaws. Ntsia tim no na, nej ntsia cov roob no lub tib lub xwb na, zoo nkauj li zoo nkauj xwb. Cov roob no los nram los los dhia tib lub tib lub los xwb. Sab hauv no mas ntxhab li ntxhab rau puag hauv no lawm. Zoo li no na, kwv tij na, sawv daws. Leej twg nyiam ntoj ncig teb chaws ntawm no ces ho txhob ua siab deb tuaj, kuv mam coj peb tuaj ncig na. Ntawm no nws kuj tsis zoo nkauj ho nws kuj tsis zoo nraug tab sis kuj saib tau dog dig na, tham mab dam na. Qhov lawv cuab mas yuav yog qhov no lawm na kwv tij na. Qhov lawv cuab na, qhov lawv cuab qhov no na, qhov pas tas tod mas tsis yog na. Qhov lawv cuab cuab ntawm no na. Lawv cuab kiag qhov no na, lawv khawb qhov no mas zawj kiag qhov no na. Lawv khawb qhov no xub ntawd na. Lawv cuab qhov no ces lawv cuab roob cuab hav lawv cuab ntawm no na. Sab no na, rov qab saib ib lwm dua. Ces kuv coj peb sawv daws los saib ntoj ncig lub roob cuab nkuaj. Lawv cuab mem toj cuab nkuaj ces thiab ncig toj roob siab ua si. Ces los txog tseg tij li no xwb. Muaj caij muaj nyoog muaj sij hawm mam rov qab coj peb mus saib dua lwm lub teb chaws tej qhov chaw ntoj ncig zoo tshaj plaws tej qhov no thiab. Kom sawv daws ho tuaj pab nias rau kuv thiab na, pab txhawb nqa thiab. Ces tej qhov chaw ntoj ncig tshiab tshiab tom ntej no nej thiaj li nrog kuv pom, thiaj yog tus xub xub pom ua ntej na. Nej saib na, tim no mas zoo nkauj tshaj plaws teb chaws no. Tej toj roob hauv pes no mas nws zoo nkauj lub tib lub li no na. Ces peb mam sib ntsib dua na. Ua tsaug, sawv daws nyob zoo.